Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a during. Adinan inlanad. Ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Si siyak nga anak day dinagawanen adadakkel ko. Agtawenak laang idi itipito, idi natay ti inak gapu iti sakit a kanser. Kalpasan ti makatawan, nangasawa ni tatang ko. Naragsakan takunak no makumpleton, dagiti dadakkel ko. Ngem nagbidutak, ta isumet gayam ti pangrugyan ti kalbaryo. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni During. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Auntie Maria? Apay, During? Agyaman akunay kada kayo. Iti kanayon nga iumayo dito'y balay mi. Tapno laang kadwa andak amaturog iti rabii. Kaslada kayon ti inak. Gaputawanan ti inak. Ay na, During. Saan ko maaday ta ti panunutam? Maturog takit di. Tainton bigat. Agluto ak iti balunam ama panag-eskwela. Agyaman auntie. Naimbaglaangan tanda kayo amang kadkadwa kanyak dito'y balay. No kastoy nga awan ni tatang. Binaybay anak ngaminan ni tatang. Saan? Nagbidot ka? Iso tinakisarita kanyak nga umay kalata kadwaan no kasya nga awan. Gaputa kayat na, dito kalatan balayo ang maturog no awan ni tatang mo. Kasta ka di, auntie? Wen, kan tangtangdanan nak. Angam no maminsan, saan ko nga awatan. Takayat ko mati makatulong. Ala, maturog takit din. Saan man atila pang panunutam? Ay na, kablaawan kayo iti panagkalay sayo. Tommy, Glenda. Agyaman ak, Maria. Agyaman kami, Maria. Ita taadan dito'y balay ni Titam Glenda. Kayat ko nga irespetom kuma. Katanyaman na kayat na, agtungpal ka. Nalawag, During. Uwan tatang, pagserbyak ni Tita Glenda, kas may kadwa nga inak. Agyaman nak, During. Nasayat nga rod no kasta. Tapno agkikinnaawatan tayo. Diyak kaya tabastusam ti asawak. During. Uwan, tatang. Inton bigat, masapa ka abumangon. Taagluto ka iti pagarmusaran tayo. Kalpasan na, agdalos ka. Kalpasan na, ingka agsakdo ije bubon, ha? Uwan, tita. Nagadumutan apapaaramid na. Kalpasan na, ingkanto aglaba ije kanayan, ha? Uwan, tita. O sige, ingka maturugan, tainakmat maturugan. Imbis ko mga iso ti mga ramid, siyak pailaang tibaon na. Anyamot dun. Ne, During, sika man ang tiaglablaba? Uwan, auntie. Ne, nagmurngan damot dagita lablabaam. Anya nga ti aramidan ti maikadwa nga inam. Di na malabaan, tinagmurngan da? Maturog laang matije balay, auntie. Anya? Ne, anya't urasan? Ay sus, maladaw kan iti pagadalan nyo. Urayan, auntie. Taisumat ti kayat ni tatang. Ti agtong palak iti kayat da iti asawa na. Anya?
During, anya ti impulpulong mo kadag iti kaaruba, ha? Ha? Awan mo ti amok, tatang. Apay nga rod nga da sayang guseng, abay-bayan ka kano. Asi ka amin ti agtrabaho dito'y balay. Ha? Tanya ti kahit mo. Agsenyorita ka dito'y balay. Hindi ka lagbain iti asawak. No kastam lang. Agsardeng kan nga agadal. Nalpas kun amin na trabaho. Awanan ti aramidek. Iso ang masapak matan ang mapanag-eskwela. Ipakita ka ni tatang ang nagagutak kan interesado ak nag-eskwela. Tapno maayayo mo't laang kanya. Dureng, nalpas mo ka din dagitar aramida, ma. Wan tita, nasapak ngamin abimangon. Tapno malpas kon. Nasayaan. Ala, umay ka. Tailutom ti bukot ko. Ha? Mapana ko nag-eskwela, tita. Inton malamlaangan. Mapana kon. Na! Hoy! Agsubli ka ditoy! Dureng! Dureng! Diya ko ni kaskaso. Mapanakit din. Dituyak ka din balay yung agnaad, Auntie Maria? Wen, gaputa nakakaasi ka lang, ija balayo. Ngamin, saan-san analimbong ti panunot ti amam. Agtungtong panlatan iti asawa na. Katimadi, kabilan na kalaadagos ti amam, no addala di mo na aramid at trabaho. Auntie, Isong agyan kan diti balay mi. Jak itulok nga agawid ka ija balayo. No pilitin na ka ti amam apagawidan, idarom ko laangan. Nagawan kat apanunot ti amamon? Auntie, Isu ad dito'y kan balay nga agnaad, During. uwan, Auntie. Naimbag pa niya, Auntie Maria. Tauray dinak anak. Maasyan kanya. Ngamti mismo nga amak. Di nakakaasyan. Nanang ko. No si bibiyag kapayla ko ma. Saan ko maakastoy tilaklak amag ita? Aha! Adda ka gayam dito'y balay ni Auntie Mamaria. Tatang. Ala, agawid tan. Adupay ti agur-uray at trabahom ije balay. Apaya saan ka nga agawid? Saanon, tatang? Dituya ko nga agnaad. Kastati ko na ni Auntie Maria. Aniya? Agawid ka. Tawan katulungan ti asawak iti trabaho ije balay. Tatang. Agawid ka katiwan no kayat mo manan ti madangran. Saan apan nakibiyang? Nga makitak ti aramidan nyo. Abuso ti kastangar aramidan nyo kan ni During ah. Iso ano mabalin? Dito yan balay ko nga agyan ti anak yo. Kaasimot. Aniya? Bye-bye amon nga agyan dito ti anak mo, Tommy. Amom ka di? Mabalin ang makaswan kayo gapo iti kastangar aramidan nyo kan ni During. Anak ko ni During, Maria. Wen? Anak mo? Ngam gapo iti kinaulpit mong ama. Kastan tinagbanagan ti anak yo. Nagbaliw kan. Manipod ng asawa ka. Sige, makamu ka. Nuko na madituyan nga agyan ni During. Makamu ka. Kaasi kamot, During. Basta, dito'y kalatan balay nga agyan. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Amok, makaadal kanto. Basta tulungam ti bagim. Auntie. Kasta ti aramidam, ha? Ne. Mabit lang, Inak kitaan no asino ti agtuktok-tok. Asino ka kadibarok? Anya ti masapul mo? Siyak ni Dani, nana. Imbaundak dito ni Tata Badol. Tapno sa pulak ti ayan ti anak na nabayagan adi na nakitkita. Asino nga anak na? Anya tinagan ti anak na? Emelda, nana. Sigun iti damag. Nakiasawa ka no iti agnagan iti Tommy. Amamuyo ka di, nana?
Lading hitak, Barok. Ngam nabayagan anatay ni Imelda nga ibagbagam. Tisapsapulan nyo. Anya? Ngam, nana. Awan ka di anak da iti asawa na? Amabalin ko nga ikuyog iti panagsublik iti lugar mi. Tanuad da, ikuyog ko kuma. Tapno makita ni Tata Badol. Jack ammo asi bibyak pa'y lagayam ti ama day di Imelda. Idi pa'y lang asapsapulan na ti anak na, nana. Ngam di na masapulan. Itata masakit, kan agmay may salangin ng agbibiyag. Kaya't na makasarita ti anak na, sakbay apumusay. Iso apang nga asiyo ko manana. Tano daman anak day di Nana Imelda. Ibagayo kanya. Awan pa'y sir-bim mga babae. Lupas ka matlagayam. Nagsakitan ti pa nagsasaong kanyak, Tommy. Gapot at dakas ka, babae. Ulbud ka pa'y. Di mo imbagbaga kanyak nga dagayam diferensyam. Nabayagtan nga agdandan na. Ngam di tanadaan iti anak. Jack mapalabas daytoy apa ng kabkabil mo kanyak, Tommy. Iso manipod itang agsinatan. Sige! Sina no sina? Ha! Sa katibut-but nga mon? Ha! Wan! Tanaong maakmatan kan ka! Iso makaamukan itibiyag mo! Hagihaman akapaw. Tanakita kamatlaangan. Siya ti ama day dinanang mong Imelda. Anya? Nabayag asinapsapul ko ti inam. Ta isulaang ti kakaisu ng anak ko. Apang ipatawidak iti amin asanikwa. Ngamawan matgaya man. Lolo? Ngamno pa'y kasta. Maragsa ka na. Taadda ka ng anak na. Katap na masulnitak, ti adu anak kurangak iti inam. Sika, ti pangipatawidak, kadagiti na ipundar ko. Agi amanak kada kayo, Lolo. Kat di kay agdanag. Adak ang mga sikaso kada kayo. Itata masaksakit kayon. Wan, apahok. Ay, kati kayat ko. Dito'y kaan nga agnaad. Aging ka, apo mo sayak. Kat uray intun awan ako. Di ka kumapuman panaw dito'y. Tasikan, ti agtagi ko kadagiti na ipundar ko. Ti amok, awan apulos kabagyan day di Imelda nga asawam, Tommy. Talaga not nga awan. Ngamin, ampun laeng ni Imelda. Awan to ba iti yakinam mo no asino tinaganak na? Nagasat kit diya, tanda ng ampon ken adda ka ng asawa ken kuhan. Nabartek kan tumat ngamin, Tommy. Kita, pinanawan na kan ni Glenda, gapo iti kastang aramidam. Bayamon, awan tumutla ti Serbina ngagden na kami. Tadi met gayam makaanak. Awan gayam. Apayajak meten nakit kita ni During. Dahil tati makagapon, no apay nga addak, ita dito'y balayo. Kaya't ko nga ibagakan ka, nga addan ijay lugar dagiti naganak ni Imelda, jay anak mo. Ano ya? Adda akon iti paraangan ti balay mi. Kumusta nga tamot itanda tatang kun tita Glenda? During! During! Ha? Sika ka di dayta? Naimbag ta imay ka. Ay na, ni tatang mo, kasta unay abartak na.
Kan kimaro ti sakit na. No kasta nga rod, tulungan dak anti. Taipan tayo adagos ni tatang iji ospital. Tatang, kumusta itan tirik nayo? During, anak ko. Agyaman, anak. Tanakita ka manan. Kunak no di kan makita. Sakbay ang matayak. Siyak tinanggit ka na kayo dito ospital. Kadwak ni Auntie Maria. Tapno paagasan kayo, tatang. During, anak. Pagawanan na ko, ma. Pag itanti babawing. Gapo ka dagiti madi. Ngay nararamid ko kan ka. Pakawalan na, anak ko. Napakawan kayong tatang. Isungag pa imbag kayo kiti. Tapno agkadkadwatan tumadlaan. Agyaman anak ko. Agyaman napakawanak. Imun una anatay day di tatang, ngem iti day di lolo, Mr. Lonely. Kalpasan titabon, inkuyog ko ni Auntie Maria, iti panagsublik iti lugar da lolo. Ket dua kami anang asikaso iti day di lolo, agingga apimusay. Tinungpalmat ni lolo ti Karina, nga ipatawid na amin kanyak asa ni Kuana. Daytoy man ti pakasaritaat, tuy pagayam mo, During. Pagayam During, agyamanak iti pan nakipaset mo iti daytoy programa tayo. Ket nasaya at met, tanapakawan mo ti amam, sakbay ti ipupusay na. Isu analagaan ti riknana, sakbay apimusay. Ket sika tinang ipatawidan ni lolom iti amin asa ni Kuana, ngarod, naskan nga aywanam, kan parang ayam. Ituloy mo ti agbalin anasayaat, During. Tati nasayaat a tao, bendisyonan ni Apo Dios. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a During, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Kaniti matreksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Michael Lugitan. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.